Mbesa indie, mwana mayi okhalinde efwenyo. Nyowishi mumasika, mayi, khukholela harambee. Mbesa inywe, mayi, okhalinde nje. Wewe mchapie tu nikitoka shule nitakutumia. Ewe. Si fiti. Rasi Mutwaya. Khanda ngo Rasi Mutwaya ta, sina simu. Rasi Mutwaya. Nono kho wakhayila akhana khuna. Yaani ikasi yoyo njibikhana sa khuno. Bakhakhwire. Sina sibi lakini. Nani wakhayile ikesi yoyo lakini? Akonile muno. Akonile wasi. Akonile saa ngapi namwe mbuona asubuhi nakengila munju, mwabe nakhandi likoloba musilo. Ukharusisie mapema norera oyo. Etabili waena. Etabili waena. Yaani wesi. Yaani abefwe okhubona akhosi. Ochicha khuwenja sa eyo Bikikuyu khane binanu. Etabili waena sine nemboyo omwana Omukikuyu nawe ne khupa abana Bakikuyu si. Okharuma efea paka siku sina ma efwe khuli sa khupuloti khuno. Soruma efea ta. Kwanza ewewe, papa wowo samanya ali oli mu college khosoma? Khalanga oli college ta, muno mu university uli college. Omanye bandu bachita mu college. Nendia ebele college ibele university sa nenya khumanya ta, lakini papa wamanya ali oli isikulu khosoma. Endi, ewe kasi bakhana, mate ololakho musitabu. Ololakho sa musitabu. Khwama wiche khuno khuchenja sa bi costume tu. Bino binanu? Ma bandu babechana bindu bino. Bapuleya. So banyala. Uno ukhola oriena? Yaani nga akhusabile sa lufungo nani ikulewo sina? Bandu basima bindu bino basima bakhana tu. Ebino. Ma sendi khwikulanga wegeti yiyi ta. Sendi nise omenyile kwanza khumwisho wa muliango. Sitakuwa na funguo. Sakhaye khwikula. Yaani etabili waena, ewe wenya oriena? Ewe wenya oriena? Ndio suri. Wenya oriena, bola wenya oriena? Khubera sina luno, yaani wabele nende wakasirike sana. Mundu simbaye ta, bola. Ese khulisa khuplot khuno, yaani umbona akho. Sina khenda. Yaani ulenyanga oli. Namwe wenya sa bing'au. Khwikuba sa emikumba. Nomi. Basi Mutwaya.